Alabe, alabe, alabe te ora solo baha. Si bo ke mira Dios move, alabe, si bo ke mira Dios move, alabe, si bo ke mira Dios move, alabe, alabe te ora solo baha. Si bo ke mira Dios move, alabe, si bo ke mira Dios move, alabe, si bo ke mira Dios move, alabe, alabe te ora solo baha. Mi ta ripara ainda tin tiki soño. Paso stem di rumannan mi no ta scuché. Ban lanta para ban, pero no lanta solamente curpa, ban lanta nos, mane nos actitud dilanti di Señor, amen. Boso bati man pa Señor, bati man pa Señor, gloria na Dios. Dios so ta merece nos actitud bunita dilanti di dje, amen. Ban sigui adora su nomber. Den momento de adoracion. Ban disfruta e momento aki, rumannan. Mi kier entrega mi mes. Ban entrega nos curason completamente na Señor. Oh Señor. Mi Aleluya. kier ta mas manera bo. Laga mi pensa manera bo. Laga mi papia manera bo. Oh Señor, mi kier ta mas manera bo. Aleluya. Ata mi aki, yena mi awor, laga mi ta un imagen di bo. Oh Señor, mi kier ta mas manera bo. Ata mi aki, yena mi awor, laga mi ta un imagen di bo. Oh Señor, mi kier ta mas manera bo. Den momento di adoracion, mi kier entrega mi mes. Oh Señor, mi kier ta mas manera bo. Laga mi pensa manera bo. Laga mi papia manera bo. Oh Señor, mi kier ta mas manera bo. Ata mi aki, yena mi awor, laga mi ta un imagen di bo. Oh Señor, mi kier ta mas manera. ta mas manera nos Señor. Amén. Gloria na Dios. shelu Dios i basha awaseru di gloria Habri shelu Dios i basha awaseru di gloria Habri shelu Dios i basha awaseru di gloria aki nan. Maravilloso, Señor, bo presencia ta aki nan, Señor. Bo presencia maravilloso ta aki nan. Danki, Señor. Tata Santo maravilloso. Su presencia ta kinan, amen. I tur esunnan ku ta disponé nan kurason por sintié. Su presencia ta maravilloso, amen. Gloria na Dios. Un alabanza na Señor. Gloria na Señor. Bon, mi rumannan, awe mainta mi kier laga boso den en compañía di pastor. E ta bai predica palabra di Señor. E ta bai hasi oracion tambe pa e persona cu hasi aña e dianan ki. Dus awe nos tin un mucha muher cu hasi aña tambe y cu ta hopi special pa nos tur mi ta kere y ta nos ruman Sofia. To mi ta pidi pastor pasa kinan hasi oracion p'e y pa tur e rumannan cu hasi aña e siman ki. E tambe ta bay hasi oracion pa Señor papia cu nos awe mainta. Dios bendiciona cada un di boso. Sí. Gloria na Dios. Dios bendiciona cada un di boso rumannan. Dios bendiciona con boso a lanta awe mainta. Cu soño, Rosmali ta avisa cu soño. E ta canta pero ainda e no a e no a lanta bon. Rumannan Dios bendiciona cada un di boso awe mainta. E ta awe esaki ta un bendicion. Amen. Ora nos ta akinan ta un bendicion asina grandi di Dios pa nos. Y dia pa dia nos mester reconoce esey y bisa Dios danki pa bo bendicion. Amen. Bon rumannan prome cu Lesa Dios su palabra ban haci oracion pa e rumannan cu lo bay haci aña siman aki. Mane nos ruman Juliet tabata bisando, mi yu mucha muhe, Sofia, e ta haci aña dia di awe. Amen. Gloria na Dios. Pero tambe nos ruman Hernan Dario, nos ruman Eberto, E nos ruman Lady Colorado, nos ruman Angie Araque lo bai haci aña siman aki, amen. E tambe mi yu mucha homber Esteban e lo bai haci aña djabierna, Anton nos lo bai e tambe un ruman di Colombia, nos ruman Alicia e ta haci aña dia di awe y. Ok, ban hasi orashon pa Shon, e yu di nos ruman Sharlene, nos ruman José. Ban pidi Dios su yudansa pa kada un di nan. Amen. Amen. Rumannan, e realmente nos mester bisa e úniko ku por guia nos bida ta Dios. Amén. E úniko ku por yuda nos ta Dios. I e orashon aki ta pa esei, pa pidi Dios su bendishon, su yudansa pa kada un di nos rumannan. Amén. Ban hasi orashon. Señor Dios Todopoderoso, danki, danki Dios, danki Dios pa bo grasia, pa bo amor, pa bo misericordia. Danki Dios pa bo bondat. Mi ta pidi Bo, Señor, mi ta pidi Bo Bo bendicion, Señor, pa cada un di mi rumannan, mi amigonan, Señor, pa cada un di esnan cu ta haci aña, Señor. O Dios, mi ta pidi Bo Bo favor, Bo gracia, Señor, Bo yudansa. O mi ta pidi Bo, Señor, cuida di nan, guia su bida, Dios. Bendiciona cada cos cu nan ta haci, Dios eterno. Abo ta nos Dios, nos Señor, nos guia, nos bendicion, nos yudansa. Mi ta pidi Bo, Dios eterno, den Bo nomber santu Jesus. Amen y amen. Gloria na Dios, gloria na Dios. Pabien rumannan ku ta hasi aña, pabien kada e ruman ku algun miembro di di su famia ta hasi aña. I mi kier rekonosé tambe i mi kier duna un par di palabra na mi yunan, nan ta hasi aña mesun siman, Sofi awe, Esteban djabièrna, i mi kier E bisa kada un di mi yunan Esteban i Sofia e hopi bendishon pa nan. Nos ta estima nos yunan asina hopi. Amen. I pa nos nan ta un bendishon basta grandi. Amen. I algo ku m'a bisa semper ku nan ta hasi aña, m'a korda e dia ku e Un enfermera, kon ta yama na papiamentu? Eh, mes, ah? Nurse, mane English. Eh, ok, ora el a trece mi mi yu mucha homber, e dos momento ku ma, ma korda ora mi yunan a nace ta ora Steban a nace, mi tin den mi cabeza e momento ku e nurse di hospital a trece mi, e tabata un ruman di iglesia, Anto el a trece Steban cerca mi i a bisa mi, Ey, wak bo yu, i di biaha dor cu e mester bai, mester hibele pa haci un procedimiento cune, pero mi tin e momento ey den mi cabes. Mescos a sosode cu mi yu mucha muhe, nos tabata na e clinica unda el a nace i nan a bisa e lo bai nace Shete or di mainta nan a bisa mi e lo bai nase merdia. Anto mi mester bai banco pasobra mi mester haci un transfer y m'a bisa ok si e ta nase merdia mi tin tempo pa bai banco y ora m'a bai banco dies minuut so e ora m'a finalisa e transfer m'a ricibi e yamada ey bo yu a nase caba y wow Shete, shete ora i mei di mainta mas of menos el a nase i m'a bai tambe di biaha i ora m'a yega e e nurse di e di e clinica ei tambe a treseme mi yu mucha muhe i a bisa mi wak bo yu kinan i tur dos momento mi tin den mi cabes i semper mi ta corda e momentonan ei. I mi kier bisa Dios danki pa e bida di mi yunan, mi yu Juan Esteban, mi yu Sofia, pa nos ta un bendicion i mi ta kere tambe pa iglesianan ta un bendicion, nan a contribui cu su bida, su servicio pa iglesia. Amen. Gloria na Dios. Bon rumannan boso por tuma asiento, sorry, ma laga boso eh, asina. Eh, pero danki Dios pa cada momento. Amén, amén. Gloria al Señor. Bon rumannan, eh, nos kier tambe prome cu tur cos, eh, laga boso sa awe atardi nos tin nos servishi di encuentro di amigonan. Amén. Y nos kier invita, mi no sa si nos por pone e flyer. Unda nos ta corda nos servishi di encuentro di amigonan y ruman y amigo, mi no sa si nos tin el, pero ta ok. Mi kier invita cada ruman, ruman purba di Papia cu otro hende di Dios. Amen. Purba di trece un amigo, un famia di boso na iglesia. Amen. Invita persona, ruman. Nos mester papia di Dios, pero tambe nos mester purba di trece hende na iglesia. Esei ta hopi importante. Esei ta hopi importante. No papia so di Dios, purba di trese, purba di eh, Semper ku nos tin algun proyekto, un propósito o nos kier invitá un persona na kualkier lugar, nos ta purba di konbensé e persona. I si persona ta bisa mi, mi no tin tempu, mi ta purba di bis'ele, ey, pero e ta pa Dios, no? Mi ta purba di konbensé e persona. Si persona ta bisa mi, mi no tin transporte, no, mi por Bai i mi por hiba na iglesia. Si e persona ta bisa mi, Ey, pero e e ora o mi ta mi no ta sinti confiansa, ora mi ta yega un luga unda mi no ta conoce hende, no, mi ta sinta na un banda di bo. Ruman i amigo, ruman cu ta akinan, esey ta e trabao di iglesia, nos mester papia di Dios, Pero abo i ami nos tin amigo, hende ku ta serka di nos, ku ta rondoná nos bida. Nos mester purba, amén, di trese e persona ei na iglesia, amén. Ruman, no lubidá, Dios a manda pa abo i ami nos kumpli e mishon di hiba Dios su palabra na otro hende, amén. Amén. Anto rumannan mi kier invita boso no lubida e servishi di awe anochi tin e proposito ei unda nos ta purba di trece amigonan na iglesia, nos famia tambe. Amén. Mi ta kere ruman bo kier bai cu bo famia Hunto cu nan na shelu, berdad? Mi ta kere abo y ami nos kier bay cu nos famia. Y si bo kier bay cu bo famia y pa nan tin bida eterno tambe cu Cristo Jesus, abo y ami nos mester tin un intencion cu nan. Amen. Nos mester cumpli un proposito cu nan. Nos mester haci oracion, pero tambe nos mester invita nan na iglesia. Nos mester purba di siña tambe cu nos bida. Nos mester conoce di Bijbel pa papia cu nan di Dios. Amen. Tur eseinan ta importante. Bon rumannan, eh, ban lesa Dios su palabra. Tambe nos kier bisa boso den E dies dia mi ta kere nos lo bai kuminsá nos kampamento di hubentut. Amén. Nos kampamento di hubentut dia seis te ku ocho di disember nos tin nos kampamento di hubentut. Amén. Amén. Tambe rumannan dia tres di disember nos tin nos servisio di Santa Sena. Amén. Unda nos ta E rumannan ku a wòrdu baktisá den nòmber di Hesus, nan ta selebrá e serbishi aki i nos kier invitá kada ruman pa organisá bo tempu, bo bida pa bini partisipá den e programa aki. Amèn. Tambe den luna di disèmber nos tin e dia di akshon di di. Di gracias, amen. E dia cu nos ta duna danki y den dje nos ta trece un ofrenda special pa iglesia y rumannan, tur eseynan ta yuda nos pa nos por crece den Dios y su obra. Amen. Ban lesa e buki di Revelacion capitulo un vers un y despues nos ta lesa vers dieshete te ku diesocho. Revelashon un, vers un y despues nos ta lesa vers dieshete y diesocho. Gloria na Dios. Palabra di Dios ta bisa asina. Buki di Revelashon capitulo un vers un. Amén. Palabra di Dios ta bisa asina, Loke ta sigui aki, Jesucristo a revelá. Dios a dun'é e revelashon aki pa e mustra su sirbidónan loke mester sosodé pronto. Jesús a manda su angel bai konta Juan tur e kosnan aki. Amén. Esei kier men Juan a risibí e revelashon di Jesucristo. Amén. Vers diesshete i diesocho nos lo bai lesa e palabra di Dios. E ta bisa, ban lesa hunto ku mi please, si por yuda mi. Ora mi a mir'é, mi a kai manera morto na su pia, pero el a pone su man drechi riba mi i bisa, No tene miedu, ta ami, esun promé i esun delaster. Esun bibu. Mi tawata morto, pero awo mi ta biba te den tur eternidat, i mi tin yabi di morto i di reino di morto. Gloria na Dios. Rumannan, boso por tuma asiento. Gloria na Dios, gloria na Dios. Bon rumannan, e e luna aki nos a bin ku un tópiko ku ta Boso por korda mi, please? Ok. E señorío di Cristo. Amén. Nos a bin siñando over di e tópiko aki, e señorío di Cristo. Amén. Y ruman, nos ta finalisando e luna aki, pero e tópiko aki ta hopi importante pa abo y ami siña over di dje. Amén. Nos mester siña over di dje. Nos mester komprondé hopi Nos mester komprondé hopi bon e tópiko aki. Pasobra ruman i amigo, si Cristo no ta Señor di nos bida, nos no por bisa ku nos ta yu di Dios, nos no por bisa ku nos ta cristian, nos no por bisa ku nos lo bai na Reino di shelu. Amén. I, pero kiko ta señorío? Señorío, ruman, ta rekonosé. Señorío ta rekonosé ken ta nos Señor i e ta nifiká ku nos Señor ta doño di nos, di nos bida. E ta dirigí nos bida, e ta dirigí tur e kosnan ku nos ta hasi den tur kos di nos bida. Amén. I no lubidá esei, rumannan, den tur kos. Yahweh siman aki Nos tabata siñando over di dje i m'a bisa, Ey, nos mester komprondé ku Hesus ta Señor di nos bida den tur áreanan di nos bida. Esei kier men, ruman, den nos bida diario, Hesus ta Señor di nos bida. Si bo ta papia, abo i ami nos mester papia, i tende bon, ruman, abo i ami nos mester papia bou e señorio di Cristo. Amen. Esei kier men, abo i ami nos no ta papia palabranan robes, nos no ta papia palabranan mahos, pasobra nos ta yu di Dios, e ta Señor, i mane bo ta papia, e ta mustra ken ta bo Señor. Amen. Pero tambe nos no ta papia di otro persona of di un ruman of di otro persona cosnan malo, pasobra Jesus ta Señor di nos bida y ma papia mane Jesus Señor di mi bida. Amén. Pero tambe m'a bisa den tur kos e ta Señor. Mane nos ta pensa, kon bo ta pensa, ruman? Si bo ta pensa, abo i ami nos mester pensa, pero semper ku un bishon hopi kla, Jesus ta Señor di nos pensamentu. Amén. Esei kier men, mi no por laga mi pensamento bula i i bin mané e kier bin of ku kosnan mané mi kier pensa. No, ruman. Si mi ta yu di Dios i e ta Señor di mi bida, tur mi pensamentunan ta kautivo mané e boluntat di Dios. Amén. Bo pensamentu i mi pensamentu ta den relashon na e boluntat di Dios. Anto, un kristian no ta laga su kabes òf su pensamentunan bin ku pensamentu robes, ku duda, ku kosnan ku ta distorshoná e realidat. No, ruman. Esun ku ta kristian ta pensa den kosnan bon. Amén. Amén. I Beibel ta bisa, Laga bai fo'i di bo kabes tur pensamentu ku ta kontrario na e boluntat di Dios. Amén. Amén. Pero asina mes, ruman, den tur área di nos bida e ta Señor. Si bo ta traha, bo mester traha manera un yu di Dios. Amén. Esei kier men bo mester kumpli ku bo orario, bo mester tin respet pa esun ku ta hefe den bo trabou, pasobra nos ta yu di Dios. Amén. Si bo ta doño di trabou, tambe bo mester guia personanan ku ta bou bo responsabilidat, pero manera un persona ku Cristo ta Señor di su bida. Tin personanan ku nan ta hefe pero nan ta aktua di un manera ku no ta yu di Dios, ku Dios no ta esun ku ta kontrolá i guia su bida. Esei kier men ruman, den tur kos di e bida di un persona ku ta kristian, ku ta yu di Dios, ku Kristo ta biba den dje, ruman, den tur kos Jesus ta Señor di dje. Amén. Amén. Den tur kos. Si e ta de, si e ta eh, de mundu di business, di negosio, di negoshi, rumannan, nos ta hasi tur kos, pero bou e señorío di Cristo. I mi a bisa algo, tin hende ku ta bisa, no, eh, mi ta yu di Dios, pero si mi ta bende algo pa otro persona, e ta depende. I bo ta puntr'el, e ta depende di kiko? E persona ta bisa, si e no tin conocimento i mi por Bai ariba dje i gana basta hopi plaka ku e trabao ei mi no ta wori pasobra esei ta e problema di dje. No ruman, si Jesus ta Señor di nos bida e ta kontrola nos bida i abo i ami mester aktua ku hustisia dilanti di otro persona. Amen. Boso ta komprondé esei ruman? Esei ta hopi importante ruman pasobra un kristian ta un persona diferente. E ta un persona ku su bida, su komportashon, su vishon di bida, tur kos ta diferente. Amen. Esei ta e señorio di Cristo. Esei kier men, ruman, e ta Señor di nos bida. Pero tambe nos a papia ku Jesus ta Señor di tur kos. E ta doño di kreashon, e ta doño di shelu, e ta doño di tera, e ta doño di tur kos, e tin e kontrol di tur kos. Amén. I e ta laga nos komprondé, si e ta doño di tur kos, e ta laga nos komprondé, ruman i amigo, ku nos fe i nos konfiansa den dje ta firme. Amén. Pasobra nos ta sigui i nos ta konfia i nos ta laga nos bida den man de di esun ku por o ku e tin e kontrol di tur kos. Amén. Pero awe mainta, rumannan, mi kier trese otro tópiko di señorio di Cristo, pero mi kier papia di e señorio di Cristo den relashon ku e buki di Revelashon. Amén. Mi kier papia di e señorio di Cristo den buki di Revelashon. Pasobra, ruman, Jesus ta Señor di tur kos. E ta doño di shelu, tera, e tur e kreashon, pero tambe e ta Señor di nos bida. Pero tambe, ruman, algo hopi importante ku e kristian mester konosé i komprondé, ruman, e ta Señor di e bida aki, pero tambe e ta Señor di eternidat. E ta e tin e control di nos bida aki, pero tambe e tin e control ora nos ta bai morto, of e tin e control tambe ora nos ta bai cune, of e ta lanta su iglesia, tur cos ta finalisa, e tin e control despues di tur cos. Amen. Y e señorio di Cristo tambe ta yuda mi pa mi por tin seguridad den mi fe. Amén. Pa mi por tin seguridad y confianza den e Dios cu mi a pone mi confianza. Amén. Y e buki di Revelacion, rumannan, ta algo cu ta yuda nos pa duna nos confianza y speranza den e Dios cu nos tin. Amén. E palabra Apocalipsis of Revelashon ku nos ta yam'ele, e ta bin di un palabra griego ku ta apokalupsis, i e ta nifiká, e signifikado di dje ta. move e velo. Amén. Y ruman y amigo, e palabra ei a bin foi di un práctica ku e emperadornan di tempu pasá nan a realisá. Ora nan a hasi un obra di arte, mané un pintura, un kuadro, mané un estatua, mané un obra ku nan kier impreshoná su pueblo, Nan a trah'é, nan a manda hende pa trah'é pa nan, pero nan a bisa, Kubri e obra ku un belo, pone un belo ariba dje. I nos lo bai kita e belo ora e dia ku nos kier mustra Na e pueblo, e dia ku nos tin un selebrashon, e dia ku nos tin algu importante, mi kier kita e velo i laga nan sa òf na laga nan wak e obra ku m'a hasi. Rumannan, e buki di Revelashon su e ta nifiká move e velo, kita e velo. Amén. I ki sorto di velo e tabata e propósito pa Dios mustra Juan òf pa laga nan Juan wak ki obra tabatin dilanti di dje? Rumannan, Juan tabata un disipel di Hesus. E tabata e mesun apóstol Juan. I den e buki di Juan, kapítulo Un buki di Juan, Evangelio di Juan, capítulo un, e promé versículo ta bisa, Juan un un, no buki di Revelacion, Evangelio di Juan, capítulo un, vers un. Na cuminsamento E Palabra tabat'ei kaba i e Palabra tabata hunto ku Dios i e Palabra tabata Dios mes. Amen. Ruman i amigo, Juan den e buki di Revelashon e tabatin un konosimentu promé ku esei e tabatin un un ku e tabatin un konosimentu ariba Hesus. E konosimentu ku e tabatin di dje tabata Hesus ta Dios. Amén. Hesus ta Dios. Asina Dios a revelá Juan den Evangelio di Juan, capítulo un, vers un. Jesús ta Dios, e tabata e Palabra y e ta Palabra tabata cu Dios y e Palabra tabata Dios mes. Amén. Despues den e vers diescuater, den e capítulo un, vers diescuater, Dios a revelá Juan y Juan a comprendé cu Dios mes a bin na mundu. Mi a bira. Amén. No, no revelacion. Evangelio di Juan capítulo un vers diescuater. Ok. E palabra a bira hende. Sí, lese pa mi, please. E Palabra a bira hende i a bin biba meimei di nos. Nos a mira su gloria, e gloria ku e tin di Tata komo úniko. Amén. Ruman, tende bon, Juan di, e Juan di Revelacion, di e buki di Revelacion ta e mesun Juan di Evangelio. I den Evangelio, Dios a mustra Juan ku Hesus tabata mesun Dios. Amén. I Dios a mustra Juan ku El a wòrdu revelá den karni, El a manifestá i a bin serka nos pa duna nos salbashon. Ban lesa atrobe. E palabra bira hende. Amén. Esei kier men Dios a bin na mundu. Amén. I a bin biba meimei di ken? Di nos. I nos a mira kiko? Su gloria, e gloria ku e tin di Tata komo úniko. Ruman i amigo, Juan tabatin e revelashon ei. E Palabra tabata Dios mes, i Dios mes a wòrdu manifestá den karni, i El a biba meimei di nos. Amèn. Juan a eksperensiá e konosimentu di Hesus te na momento ku el a bin na mundu. I Juan a kana ku Hesus i a wak Hesus hasi milagernan. El a wak Hesus lanta mortonan. El a wak Hesus lanta hende ku tabata ku tabata mankaron, hende ku tabatin ku no taba no por wak i hopi situashonnan difísil, Hesus a hasi e milager. Amén. Pero ruman i amigo, Den e capítulo dos di Evangelio di Juan, Juan si el a sigui conta e obra di Jesús, con el a haci e conversion e di agua den biña, con e den capítulo tres el a laga nos comprende e milager di e homber cu tabata E mancarron, pero el a lant'é. Amén. I el a dun'é libertad fo'i di su situacion. Den capítulo cuater, Juan a papia over di encuentro di Jesús cu muher samaritano i tur cos cu a sosodé. Te na final di e buki di Juan, Juan a papia over di e morto di Jesús. Juan a papia over di e resureccion di Jesus. Juan a papia despues di encuentro di Jesus cu su disipelnan. Pero ruman y amigo, te na e momento di Evangelio di Juan, Juan tabatin un revelacion over di Jesus. Pero ban atrobe na e buki di Revelacion. Den e buki di Revelashon, e konosimentu ku Juan a risibí di parti di Dios ta diferente. El a wak no Hesus den e krus. Den e momento ei, e tabatin den su mente e e rekuerdo di Hesus den e krus di Kalvario, kon el a bin atrobe i tin un enkuentro ku e disipelnan. Pero den buki di Revelashon, rumannan, e kuadro pa Juan tabata diferente. Hesus a kita e velo i a mustra Juan, Juan, mi kier pa bo por komprondé e final di e obra. Juan, pa bo por komprondé e kuadro kompleto di e obra, pasobra bo tabatin un parti di e vishon di e obra, pero den buki di Revelashon, Hesus a laga Juan komprondé e kuadro kompleto ken Hesus ta. I ruman, e buki di Revelashon ta papia over di e señorio di Cristo, e grandesa di Cristo, e poder di Cristo, e victoria di Cristo, pa Juan por comprende cu esun cu el a wak den e cruz di Calvario, cu esun cu e a topa despues di morto, e no a keda den e situacion ey, el a wak cu e tin poder, gloria, majestad, Señorío ariba tur kos. I ruman, esei ta e propósito di e buki di Revelashon pa Juan i pa iglesia di Señor por komprondé e señorío di Cristo den tur momento, pasado, presente i futuro. Amén. Amén. Ban bisa gloria na Dios. Ora nos ta drenta den e buki di Revelashon, e kapítulo un, mi kier invitá pa yuda mi den bèrs nuebe te ku diesocho. Revelashon un, bèrs nuebe te ku diesocho. Rumannan, e ta laga nos komprondé. E ta laga nos komprondé kon Juan den su kabes tabata e vishon di Hesus. Pero, kon Hesus a papia kuné? I el a spantá, el a kai mané morto, pasobra el a keda spantá di wak e obra, e bos, e stem ku el a tende, i el a bisa, Wow, ken ta papia ku mi? Ken e personahe aki ta? Pasobra, ruman, Juan tabata tabatin den su kabes un vishon di Hesus diferente. I mi kier hala boso atenshon pa komprondé e tópiko aki, pasobra ta hopi importante pa iglesia konfia den su fe, konfia den Dios, tene seguridat den nos fe ku nos tin den Dios. Amén. Pa nos por komprondé ku e kaminda aki ta trese pa nos konfiansa, ku nos lo bai tin un mañan mihó, ku nos lo bai ta un dia ku Dios den reino di shelu. Amén. E vers 9 ta bisa asina: Mi ta Juan, boso ke? Boso ruman. Dor di e union ku nos tin ku Hesus, nos ta kompartí opreshon, reino i poder pa perseverá. Mi a resultá na e isla Patmos, komo mi a prediká e mensahe di Dios ku Hesus a konfirmá. Aya Spiritu di Dios a poderá di mi riba dia di Señor, i mi a tende un stèm duru mi tras ku a zona manera tròmpèt. Ruman, Juan tabata den isla di Patmos. E isla ei, ruman, e tabata un isla yen di piedra, di roka, no tabatin, no ta, no tabata algu unda e por bisa, mi por hala haña kuminda kinan, òf mi por bebe awa kinan. Patmos tabata un isla unda normalmente e lidernan di imperio a manda hende na isla di Patmos pa muri ayanan. Dor ku no tabatin kuminda, no tabatin vegetashon, no tabatin awa. Asina tabata e situashon di Juan den isla di Patmos. I e situashon ei tabata dor ku Juan tabata fiel testigo di Jesucristo. Den e momento ei, Juan den e situashon ei, si nos ta reflekshoná un tiki, e situashon ei tabata duru pa Juan. No tabatin kuminda, no tabatin awa, e tabata su so, e ta nan a hiba e lugá ei pa muri, i e situashon ei ku e tabata bibando tabata dor di su fe den Jesucristo. No tabata fácil, pero ora e tabata den un momento asina, Jesús, el a tende un stem, i e stem ku el a tende tabata di Jesús mes. Atrobe, Rosmarly, lesa e vers 10 pa mi, please. Aya Spiritu di Dios a poderá di mi riba dia di Señor, i mi a tende un stèm duru mi tras ku a zona manera tròmpèt. E